Despues di 2 aña cu nos tambe ta studia materia globalmente, pero tambe enfocando na Aruba y diferente islanan Caribense, nos a por fin keda cla cu nos Circular Economy White Paper. Esaki ta un estudio cu nos a haci hunto cu gobierno, hunto cu Travel Foundation y hunto cu diferente NGOs y pre-competitive pa crea un publicacion, eigenlijk un reporte cu tur diferente pre-competitive usa, cual sea hotel, restaurant, compania. Esaki ta un guideline di con ta mas circular den operacion di hotel, of tambe con ta haci diferente compostahe, pero tambe con ta haci diferente maneho di residuo, maneho di sushi. Por ehempel, aña pasa, preparando pa e estudio aki wordo publica, nos a haci un momento unda na Tierra del Sol nos a firma un Compost Alliance, nos a firma un MOU entre diferente partners, danki na AHATA, cu a yuda nos guia y haci e contacto aki entre Bucuti Antara, Aruba Marriott, Botin La Cabana, Eagle y tambe Amsterdam Manor, hunto cu Alto Vista Winery, cu ta un di e partnernan mas crucial den esaki. Nos a haci un acuerdo pa busca un resultado positivo, un solucion pa nos resto di cuminda, pa nos resto di materia no organico. Manera mi a splica, despues di 2 aña di studia materia aki, nos sa cu Circular Economy White Paper, cual ta aña cu nos ta bay activa na Aruba, den forma di varios evento cu nos ta haci hunto cu AHATA Environmental Committee y tambe Aruba Circular Economy Foundation, pa asina por share e conocimento aki y share con e best practice aki pa bin usa na Aruba. Nos di Iberostar Aruba, cual ta Joy Aruba by Iberostar y Tierra del Sol by Iberostar, unda nos tin Choco Sanctuary, ta sumamente contento di por comparti e conocimento aki cu e pueblo di Aruba y e pre-competitive na Aruba. Despues di firma nos aliansa aña pasa cu diferente partnernan cu nos tin positivo, nos a hiba un gran mayoria di partnernan aki na Republica Dominicana, unda nos tin un hotel na Bávaro, na Punta Cana, unda nos a mustra con e por asina. Nan a cana cu nos, nan a wak con pa cu Winnow. Winnow ta un sistema cu inteligencia artificial, unda ta wak cuanto cuminda bo ta gasta, cuanto cuminda tambe bo ta tira afo, y ora tambe si chef, hey, dia mañan, nos ta para cu guest e siman aki, ta come menos french fries, ta come menos hamburger, dus pa e chef nan traha menos esey. Nos ta para cu Marriott ya caba haci uso di esaki y tin un Winnow system. Nos ta para tambe cu Eagle Aruba ta hopi interesa den compostahe y esey tambe nos kier percura pa bin cune. Na Republica Dominicana, nos 100% di nos sushi, di nos resto di cuminda, of resto di nos operacion, no ta bay landfill. Esaki ta reutilisa den forma di cuminda pa porco of den forma di compostahe. Y nos kier percura cu esaki nos a siña na Bávaro, nos ta haci na Aruba tambe. Ta posibel y nos ta bay percura pa esaki wordo haci na Aruba.